In Vredepeel trok zóndig de jubileumoptoch van de Kloetetrappers door 't dörp. Dit is de vastelaovesstrijd. Tot aan de dag veur jóngs en ij. Stap in, ge hoof neet te betale. We gaon d'r alles hale van de vastelaovesland. Dit is de vastelaovesstrijd. D'r is nog plaats veur groot en klein. Kom mit, dan gaon we wat belaeve. Wat kan 't ouch nog gaeve? Pak mekaar ins bie de hand. We gaon d'r lekker tegenaan. Wil d'r nog mit, zuut dan maar achteraan. Zo make we ein lange rij. Blief noe neet staon, maar kom d'rbie. Dit is de vastelaovesstrijd. Tot aan de dag veur jóngs en ij. Stap in, ge hoof neet te betale. We gaon d'r alles hale van de vastelaovesland. Dit is de vastelaovesstrijd. D'r is nog plaats veur groot en klein. Kom mit, dan gaon we wat belaeve. Wat kan 't ouch nog gaeve? Pak mekaar ins bie de hand. En ederein zingk mit ós mit. Wat is 't mooi as d'r maar vaart in zit. We zinge allemaol 't refrein euver de vastelaovesstrijd. Dit is de vastelaovesstrijd. Tot aan de dag veur jóngs en ij. Stap in, ge hoof neet te betale. We gaon d'r alles hale van de vastelaovesland. Dit is de vastelaovesstrijd. D'r is nog plaats veur groot en klein. Kom mit, dan gaon we wat belaeve. Wat kan 't ouch nog gaeve? Pak mekaar ins bie de hand. Dit is de vast. Ja, ik zou ook even opfilmen, ja. Dat zou ik ook doen. Ik heb geluk gehad, ik kom net van een huisarts af, man. Wat heb je gedaan? Ja, en een huisarts die zag het wel meteen, die zegt: "Het is uit de kom." Ik tril op de bien, 't stijg nao de kop. Hoe zöl 't zien, vastelaovend weer top. Veurzichtig, gesjmink, same zwaaie en zwiere. Jóng en aod, weer klaor um te viere. Bekskes van Zolder, van Kapstok tot Sjale, dao gaon weej mit fieëste op pleine en zale. Links, rechts, zwaai, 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 zwaaie, zwaaie, zwaai mit al die sjale. Pak die sjale in de hand, kom same zwaaie. camera stond verkeerd op. Hou het tegen, hou het tegen. Ja! As ze dan die buuttekant, het is zo'n spekske aan. Maar dan is de kont, ze springen in het rond en dan met die sjaal. Er was toch niks om je heen, hè? Dat wil ik ook. Hè? Oh, dat is vet. Oh, dat is vet. Pak die sjale in de hand, hande same zwaaie. Alle bonte vastelaovendssjale springe same oet de mand. Good is good, 't is toch gein wet. Ein mooie daag te belaeve, zèt ós de goeie pieën in bed. Dae haet hie mei ós gegaeve, d'r zoot ein wiesneus aan 't buffet. Hae zag, ich mót geluif. Ich höb hie al väöl genaome. Dit jaor doon ich 't ech. Mit ein topontwikkeld oetsteltalent.